Televidentenan bon bini pa loke ta e prome edicion di Deporte Total aki na Energia Vision. Bo servidor Rudy Benita ta desea cu bo lo disfruta di e informacionnan deportivo cu nos ta bay brinda na bosonan. Kico ta loke nos tin pa awe? Pa awe nos tin futbol local haya un informacion sumamente agradabel. Nos ta combersa cu presidente di Pony League di Aruba ca mustra con importante Pony League ta pa beisbol. Tambe mundo di tennis Boneriano tin desaroyonan cu e hobennan cu ta den exterior. Anto nos ta bay duna e actuacion di peloteronan tanto di Aruba, Corsou y Boneiro cu ta den exterior a djis acurado. Futbol local haya un logro grandi caminda cu un miembro di FFB, e Federacion di Futbol Boneriano, a ser eligi den directiva di Caribbean Football Union cu ta CFU. Sigur ta un grato noticia e locual Federacion di Futbol Boneriano a ricibi diasabra ultimo, ora cu e noticia drenta cu nan secretaria señora Janine Wailoisin a wordo eligi pa ta forma parti di e directiva diario di Caribbean Football Union cu ta CFU, di cual Boneiro tambe ta miembro di dje. Hunto cu Janine Wailoisin a ser eligi tambe den directiva señor Jean Francisca, presidente di FFK di Corsou y tambe señor Richard Dijkhoff, kende ta presidente di futbol di Aruba. Cu e eleccion aki e portanan ta habri ampliamente. Nos tur sa televidentenan cu Boneiro ta luchando fuerte pa bira miembro di FIFA. I ku e elekshon aki, Boneiru ta hopi pero hopi serka awor aki di drenta den e famia di e Federashon Internashonal di Futbòl Asosiá ku ta FIFA. No tabata un elekshon fásil, paso tabata tin diferente kandidato di paisnan muchu mas fuerte ku Boneiru. Pero einan nos ta mira ku ora bo pusha, ora bo keda mantené, Bo karisma, bo ta yega. Anto esaki tambe ta lokual FFB, huntu ku Janine, nos a duna Janine tur sosten, a logra p'esaki. Un pabien ta bai na tur e miembronan di FFB, tur e nuebe ekiponan, pasobra esaki lo benefisiá no solamente FFB, e lo benefisiá tur ekiponan, e lo benefisiá Boneiru. E elekshon aki a tuma lugá djasabra último na Miami Sheraton i e tabata e di 39 Kongreso Ordinario di Caribbean Football Union. Pa otro luna lo sigui ora ku instalá e direktiva ofishal ku lo bai reina pa e próksimo añanan. Un pabien un bia mas na Janine, un pabien un bia mas na FFB i su miembronan. Deporte Total a sostené un kombersashon ku presidente di Pony League di Aruba. Esaki tabata un kombersashon sumamente interesante. E tabata ariba e desaroyonan ku esaki tin i kon Pony League por yuda muchanan den beisbòl. Televidentenan, Pony League na Aruba ta moviendo den un situashon hopi tremendo. No lubida ku Pony League ta e alternativa pa mas mucha praktiká e bunita deporte di beisbòl. Nos tabata tin e grato honor i plaser di tin presidente di Pony League Aruba aki na Boneiru, kende ta nada ménos un boneriano, Benjamin Frances. E ta huntu ku nos aki. Benjamin, bon bini. I kon ta ki desaroyonan di Pony League aya na Aruba? Na prome lugar un saludo pa mi hendenan di Boneiru. Seguramente na Aruba e pony baseball ta den un desaroyo basta fuerte na unda ku nos a trahando hopi fuerte den e parti di e basis teamnan di sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies bai ariba pa hasi e baseball mas kompleto. Pony baseball eigenlijk den nuebe dies kaba ya kuminsa un baseball habri, un tiki diferente for e Little League pero un baseball hopi mas agresivo. Nos ta trahando duro den e base ei i nos ta partisipando den e nivelnan di Caribe tambe i tambe World Series nan. Mene aña aki mes nos ta bay nos tin team ku ta bayendo World Series den Mustang Ten. E team di Aruba a bira kampion na Aruba den e Mustang nan nuebe dies. Na unda ta tin un Serie Caribe na Aruba ku a wòrdu organisá. den e prome siman di juli y e team di Aruba bira campeon y nos a haña derecho bay representa e region di Caribe na e World Series cu tuma lugar na Louisiana. Y tambe tin mas teamnan cu ta bayendo afo tambe. Aruba tambe tin un bon team den e zona di Colt Division cu ta den caso mihor conoci como Senior Division. Nan tambe a bira campeon di e Serie Caribe, nan tambe a bay mundial. Nos tin como dos teamnan cu di Aruba cu ta bini aki na pa mundial na Merca. Awo levemente mi ke toche, Benjamin, e relacion entre Pony League cu Little, paso mi sa cu tin biaha e dos organisacionnan aki nan ta dal contra otro, pero con e ta na Aruba? No, seguramente tin algun hendenan cu ta pensa diferente fi otro. Nos di Pony League semper a traha e muchanan. Nos semper a na primer lugar den tur situacion. Nos no tin problema ku nan, men nos ta traha huntu ku nan. Anto mi a den e kaso ki na Aruba e aña kinan e teamnan ku a bai di kampion di Aruba ku a bai Sint Maarten pa Junior Division, e teamnan ku a pèrdè nan a uni ku otro, e dos liganan ku a pèrdè nan a uni ku otro nan a bai Dominicana bai representá Pony League Ebo. Ki men di bo ta haña ku mas mucha haña chèns di Aruba partisipá tantu den Little League i tambe den Pony League. Kuantu ekipo tin den Pony League awor aki? Tin basta ekipo den Pony League kuminsando fi sinku aña kaba te ku diesocho aña, mas o menos un 48 tin mas o menos total. Ok, tremendo. Anto boso ta permití e muchanan ku partisipá den Pony League partisipá den Little tambe, anto viseversa? Sigur ku si. Nos tin nos e vision ta pa nos por laga e muchanan partisipá den tur los kampeonato. Dikon? Pasobra bo tin un solo grupo di mucha. Bo no por bai separá nan for e otro. Pasobra ora enan bo ta kibra e otronan. Ni un ni e otro no ta bira fuerte nunka. Pero si nos tin un bon entendimento den e scheduling di e temporada, nos ta hunga den januari, februari, anto Leta ta hunga den februari pa juni, anto nos ta hungando den e parti di september pa november tambe di normalmente e aña prome. En otro palabra e schedule no ta stroba otro, e mesun mucha ku hunga pony, e mesun mucha despues Ta hunga Little, ku ta nifiká mas wega i mucha ki hunga ta mas mihó p'e mes, pa su desaroyo. Korektamente. Esei ta e parti mas great ta ku e playing time ta bai bira mas grandi, anto esei ta benefisio grandi pa e sistema di beisbòl. Mi ta kere e ultimo añanan aki ku Pony League na Aruba, nos a mira e diferensia. Nos a duna bon bataya den nivelnan di Little League i tambe den Pony League. E bon di Aruba ta ku pa Pony League ta tin boundaries na Aruba, tin Nort, Center i South, tin tres region na Aruba. Na Boneiru mi sa ku tin un solo un solo boundary na Boneiru ku ta Boneiru so kompleto, pero na Aruba tin mas boundaries, anto e Pony League no tin boundaries, ki mende nos nos ke e selekshon nashonal bai kuné. Anto esei ta duna mas mas kontenido den muchanan pa duna un mihó nivel di beisbòl. Kiko ta lo ta bo konseho na Boneiru aki? Lamentablemente Benjamin nos tin ku bisa nos a mira un par di resultado ya bastante malo, diesshete sero, diesshete uno. Nos un ke esei. Kiko ta bo konseho? No, mi ta kere nos mester traha den e bases. Kuminsá na sinku, seis, shete, ocho, anto e nan ègt duna mas kontenido. Mas mucha partisipá den programa den edat chikitonan, mi ta kere den grandinan e ta bira mas mihó. Na Aruba e ta funshoná tremendamente den e parti ei. Nos tin un kandidat di dieskuater tim na nivel nashonal den e sinku seis añanan. Esei ta duna e pueblo di Aruba, e beisbòl di Aruba un tiki mas kontenido. Mi ta kere Boneiru tin ku ban bèk na e bases, ban bèk na e barionan, na unda ku tur bario òf skolnan ku tin na e barionan, traha un tim di sinku, seis, shete, ocho aña. Gana kuminsá hunga beisbòl. Pasobra e e idea ta pa nan hunga e beisbòl. No ta pa pa bo gana, no ta bo pèrdè, bo pèrdè whatever, pero bo tin ku hunga e beisbòl. Anto mi ke tempu nos tempu nos ta yòn mucha, nos ta hunga hopi beisbòl den kaya. Ke mende nos ta hunga hunga i hunga. Tur dia nos ta bai hunga, nos ta hunga beisbòl. Esei nos tin bek mas organisá. Ke mende ku un umpire, ku un uniform, ku ku sponsornan ku ta yuda sistema. Mas mucha partisipá den e edatnan mayon, mas mihó. Anto poko poko e ta nan ta stroom door na na mas grandi i e ora ei bo ta mas kalidat bo ta bai buska. Na Aruba nos tin hopi hendenan ku ta dediká den beisbòl ku ta profeshonal tambe. Nos tin hende ku a bin di Venezuela, kubanonan ta bin yuda nos tambe hunta tambe lokalnan tambe. Por esei ta duna nan un tiki un nivel mas alto. I atrobe e ta mester biaha e ta un trabou di tur dia. Un dirigente na di beisbòl ta un trabou di tur dia. Bo no por hasié mitá mitá. E ta dakta. Pa terminá, Benjamin, abo komo presidente di Pony League, boso ta habrí pa yuda Boneiru si kalke kos Boneiru aserká bos? No, seguramente. Mi ta kere ami komo presidente di Aruba, mi a wòrdu nombrá tambe awokinan último den den aprel último komo tambe presidente di e ABC Eilanden. Ke mende ami eigenlijk mi ta enkargá tambe ku Boneiru i Kòrsou i Aruba den Pony Baseball. Ke mende awoki nos ta bai kuminsá na wak na ki manera nos por traha ku otro ku e Little League tambe na Boneiru i tambe Kòrsou i ku Aruba. Ke mende esei ke bai eigenlijk mi maneho awor aki. Ojalá ku ku despues di e entrevista akinan pueblo di Boneiru por haña e interes tambe pa bin bin bek na e beisbòl, ban traha duro riba e e e foundationnan di beisbòl, tantu Little League i Pony League traha huntu pa duna un mihó produkto na final pa e pueblo di Boneiru. Ami a ami ta boneriano, mi banda Aruba, mi ta vòlg e e e weganan di Boneiru i mi no ta gusta e scorenan ku mi ta mira di Boneiru, anto mi ta sinti mi un tiki fastioso pasobra nos ta duna hopi tempu na beisbòl na Aruba, anto mi mes pais no ta hañando ese no ta dunando e resultadonan ku nos kier komo boneriano. Ora nos tin nos zona mi ke sinti mes orguyoso tambe ke ey mi país ta bon di pasar a besi nan. Men ojalá ku aki dos tres aña mas nos ta uni ku otro traha duro pa e pueblo akinan di e beisbòl akinan to engrandesé e beisbòl di tantu Pony League tantu Little League. Esey pues ta televidente ta Benjamin Frances presidente di Pony League na Aruba. Ami personalmente mi kier bisa nos mester cuminsa cu union, union den nos grandinan. Eynan e ta cuminsa pa asina nos flua bay pa e muchanan haya e exito. Y manera Benjamin a bisa nos mester bay uni e islanan pa asina tin fruta. Ok, tras di camara nos tin Eric Alvarez y bo servidor Rudy Benita pa loke ta Energia Vision Deporte. Mundo di tenis boneriano tin su desaroyonan tambe kaminda ku tin hóbennan lokal ku ta destakando den eksterior. Instruktor di tenis señor Robbie Domacassé i dos baluartenan hóben di Boneiru nos pa ku e deporte aki lo duna detaye di e desaroyonan. E instruktor di tènis boneriano ya konosí pa nos tur Robbie Domacassé ta huntu ku nos awe den Deporte Total paso tin desaroyo riba tènis i nos tin hóbennan lokal ku ta triunfando den eksterior. Robbie, abo tin detaye pa nos televidentenan riba esaki? Bon, en bèrdat Rudy, pa mi ta un gran plaser awor aki ta den e programa nobo aki. Mi ta kere pa duna informashon na nos komunidat di tur e trabounan ku en bèrdat ku nos a hasi, e logronan ku tin, ku e hóbennan ta logrando, e metanan ku nos a krea pa hopi aña pasá. Mi ta kere esaki ta ta bon ta ku nos ta na altura di dje. Si nos mira e deporte aki di tènis, Robbie, i semper bai ora nos kombersá, mi ta hasiba e pregunta aki di e eksigensianan pa ku e atleta. Kon ta para ku esei i nos muchanan ta kla pa e eksigensia? Bueno, en bèrdat mi ta kere nos ta trahando riba un preparashon, tin bia ku éksito, tin bia ku ménos éksito, pero e metanan si ta keda, no? E metanan tin su tin su Doelnan ku nos ke logra ta bo mester ta físikamente mi ta kere bon prepará, mentalmente bon prepará pa bo por logra esakinan. Nos ta trahando riba esakinan tin bia nos ta logra komplementá tur tur e rekesitonan aki. Tin nan bia ménos pero esaki si ta keda e meta ku bo ta físikamente i mentalmente bon prepará pa bo por logra e sierto metanan aki. Bo tin eksperiencia di diferente pais, bo tin eksperiencia di Aruba, Kòrsou, Boneiru, bo tin eksperiencia di Venezuela, bo di Miami. Europa tur eseinan. Ora bo kompará, anto bo ta bisa, Hey, mi tin ku bai prepará nos muchanan. Kiko esei ta trese kuné? Bon, en bèrdat tabata asina i awor aki nos ta bai kuminsá di nobo atrobe ku un programa pasobra nos a tin esaki kaba kaminda ku nos a logra i tambe pa medio di Federashon Internashonal ku a rekonosé nos trabou ku nos logronan en bèrdat ku nos a tin ultimamente tin un persona kinanan di ITF ku a aserká mi personalmente A puntra mi kiko ta eigenlijk e logronan i e metanan i e éksitonan ku mi ta kita kiko ta e éksito grandi ku mi ta logrando. En bèrdat asina ku mi ta kere nos komo boneriano ta trahando den e komunidat akinan ku un meta pa nos por logra haña muchanan, nos atletanan eigenlijk na un universidat na Merka. Ku e meta ei nos a empuhá e atletanan pa nan traha duru pa nan por logra nan metanan. Mi ta kere nos a logra esei. I pa nos awor e kita pa nos por sigui yuda otro atletanan i tambe den otro deportenan pa nan por logra esakinan. Promé ku esei lo tin eksigensianan ke men torneonan internashonal pa nan kuminsá ya e eksperiencia i finansieramente tur esaki tin su gasto, no? Tin dos aspekto masha importante mes manera bo ta bisa ta kompetensianan, kompetensianan internashonal òf riba nivel interinsular, kompetensianan internashonal i tambe ta yega e otro un punto ku bo bisa e parti finansiero. Mi ta kere sa kinan tin bia uno ta bai e otro no mester bai. Ku e otro ku ta e parti finansiero ku hopi biaha bo no ta lok logra komplemente ku nos por logra sierto metanan pero mi ta kere ta kosnan pa traha riba dje pa den futuro si nan ta den balansa i pa nos por logra nan. Pasobra en bèrdat ta ku nos hóbennan mester kompetí internashonalmente ta kostoso, bai internashonalmente ta mas kostoso i partisipá den trainingnan mi ta kere mas avansá ta kosnan ku ta kosta sèn i esakinan eigelijk mester ta parti di henter e e konsepto aki pa nos por logra e metanan. Korekto. Si nos mira televidentenan, nos hóbennan tin vários sabor aki ku ta ku vakashon, pero nos tin dos ku ta e rumannan markano ku ta huntu ku nos aki, Abdrubal i Luis. Anto nan por konta di eksperiencianan. Bon bini na Deporte Total, Abdrubal i Luis. Anto konta nos e eksperiencia ei ora ku boso a yega Merka, anto ku te ora aki boso tin par di aña kaba den e bida di tènis ei. Bon tardi Rudy. Wel, e experiencia ta hopi bunita di bin di un isla chikitu y yega Merca y tambe logra competi cu tur e atletanan di alto nivel. Y ya, biniendo fo'i Boneiru tur hende ta mane ta un isla chikitu, dus nan ta tuma bo menos, pero ora bo. Pero e isla ta conoci si egen? Si, e ta conoci, pero ora nan wak bo den tennis no tin hopi hende, dus bo ta yega y ah Boneiru ta un par di hende so mi conoce, dus ora bo yega y show e nivel cu nos tin e e dedicacion pa e deporte bo ta nan ta cuminsa wak cu Boneiru tambe tin talento y. Y ki bo por bisa di e diferencia di talento ey, e diferencia di e know how di e deporte? Compara cu Merca, claro, no? Na Merca tin e talento ta ey, pero e disciplina como trabou ta un tiki mas halto. Akinan e tin hopi mas talento, hende cu ta mas atletico, mas tin mas talento letterlijk pa hunga e deporte, pero e disciplina ta faya un tin par di bia. E ta hopi Makkelijk e bida akinan. Si mi lag'é den bo man i si federashon lag'é den bo man, kiko ta e lokual ku Asdrubal Marcano lo eksigí pa sigui yuda nos nivel? El promé un federashon sèt ku tur coach di Boneiru yega huntu i por traha huntu. Nan nishi di mesun direkshon. Sí, tur hende ku e mesun direkshon, e mesun metanan i organisá mas turnoi pa e muchanan di Boneiru akinan i tambe Hiba e muchanan kompetí tur kaminda. Luis, den bo kaso kon abo a eksperensi'é? Wel, ami a bai un aña despues ku mi ruman Merka. Ami tabata un tiki mas yòn. E disiplina nos dos tabata tin hopi duru, anto el e trainingnan ta hopi mas ora ayanan ku akinan. Pero paso kinan bo mester bai skol henter dia, ayanan bo tin un sistema ku bo por bai skol mitar dia, train mahinta, train na tardi. E oranan a kambia hopi, dus e trainingnan tabata hopi mas largo, e intensidat tabata mesun kos ayanan ku kinan. Kinan nos tabata train ku Robby tur dia, hopi bon, anto ya nos mes tabata hasi E parte extranan, bai gym, kore, kore bicycle, tur e parti extranan ku bo mester. Ku Robbie tambe nos tabata hasi hopi footwork, dus liheresa riba pia. Anto ya, ora nos a yega yanan hopi hende a wak nos, mane mi ruman di, esunnan di e isla chikito ku yun hende kon, hopi tiki hende konosé e isla, anto Nan a wak ku si, si di bèrdat tin hende ku por for di e isla chikitunan. Ora yega dilanti e porta, kon fásil e porta ei lo habri pa sigui? Wèl, ya bo mester hopi purba di haña hopi yudansa, paso e no ta fásil mentalmente, bibiendo bo so, finansieramente, dus e ta habri si, pero bo mester Papia bon, anto duna tur loke bo tin pa nan por wak bo bon. I kiko ta falta awor aki pa boso sigui? Wel, ami a kaba di gradua di high school, dus manera Liceo Boneriano akinan, anto awoki mi ta kuminsá universidat. I abo tambe a absorba mesun kos? Ami a gradua dos aña pasá di high school, mi tin dos aña kaba di eksperiencia di college tennis. Awor mi falta 2 aña mas di college tennis i si tur kos bai bon i mi lo purba bai den ATP Tour. Ok. Nos ta deseá di Deporte Total, Energia, Vishon, éksito na boso dos i tur e hóbennan otro di Boneiru ku tambe ta den mesun rumbo aki. Anto Robby, komo instruktor, mi ta kere ora bo tende e pupilnan di bo aki, ta lanta toch un sentimentu di kontentu, di satisfakshon. Klaro, mi ke esaki ta e parti emoshonal. En berdat, nos a traha hopi duru pa nos logra e metanan aki. I esei ta e kos mas importante pa mi pa di atende di ITF ku nan ta rekonosé mi trabounan ku mi a hasi na Kòrsou i tambe na Boneiru pa desaroyá nos atletanan. Mi ta kere bo ta sinti bo ku un emoshon hopi altu i gradisido eigenlijk ku bo ta logra sierto metanan, i e metanan ta pa nos sigui traha. Awor aki nos ta bai sigui traha pa nos yuda no solamente grupo di tènis pero e otro atletanan di otro deportenan ku ta interesá. Nos ta willing i ta tambe den futuro un futuro kòrtiku mi ta kere mas bien nos tin ku strukturá eigenlijk e metanan aki kaminda nos lo brinda mas posibilidat, mihó posibilidat di training, mihó posibilidat di organisashon eigenlijk i trainingnan pa nos por logra sigui logra e metanan aki. Pues manera televidentenan mes a skucha, éksito na bosonan tur. Tras di kámara nos tin señor Eric Alvarez i bo servidor Rudy Benita pa loke ta Deporte Total aki na Energia Vishon. Fin di siman tabata tin beisbòl liganan grandi. Nos sa ku tin peloteronan tantu di Aruba i di Kòrsou ku ta hungando den ekiponan di beisbòl liganan grandi. Por ehèmpel Jonathan Schoop e ta hungando pa ekipo di Orioles di Baltimore ku ayera a gana di Cleveland Indians ku e skor di 5-3. Den e wega aki Jonathan Schoop a bai di 4-2. El a bati dos hit den kuater turno. E tabata tin dos kareda empuhá i el a konektá un honron den e dos hitnan ei. Den e otro partido ku Yankees a gana San Francisco Giants 5-2, Didi Gregorius a konektá un hit den tres turno ku tabata un doblete bon pa un karera. Di parti di Boston Red Sox, Boston a gana Minnesota 8-7. Akinan e arubiano Xander Bogaerts a konektá tres hits den kuater turno. El a anotá dos karera i Xander aktualmente den Liganan Grandi ta batiendo pa un promedio, un averahe di 333, ku sigur ta un averahe bastante alto. I hopi ta papiando ku Xander Bogaerts ta kandidato pa por ta MVP di Liga Americana. Ojalá ku esaki konkretisá. Den otro weganan, Andrelton Simmons, el a bati dos hit den dos turno, apesar ku su ekipo LA Angels a pèrdè kontra di Houston Astros ku skor di 13-3. Texas Rangers a gana di Kansas City 2-1. Akinan Jurickson Profar di Kòrsou, el a hunga tersera base, anto el a konektá un hit den kuater turno. El a hòrta un base tambe. I Jurickson Profar su nòmber ta ser menshoná hopi den un kambio, pasobra nos sa ku otro siman dia 30 e deadline ta di loke ta e trade, kaminda ekiponan por kambia hungadó, kumpra hungadó, etcetera. Anto tin masha hopi ekipo ku ta sumamente interesá den e servisio di Jurickson Profar aki, kende a bin di un leshon, pero ku awor aki ta hasiendo estrago den liganan grandi. E ta un di e piesanan importante kual personalmente ta pone mi duda ku e ekipo di Texas Rangers lo bai kambi'é. E ta hóben ainda i Texas Rangers lo por forma su ekipo básiko rondó di Jurickson Profar. Di asina leu, mi oyentenan, tabata e promé edishon di loke ta Deporte Total. E programa aki lo ser repití awenochi pa mitar di nuebe. No lubida, mitar di nuebe tin repetishon di Deporte Total. Pa ora aki, pasa un dushi anochi.